cerai boleh lah, baik di bawah lah, baik di bawah. Naga chok che dang lu Mẹ Sony. Kali nang ni ke lah, dulu dia cok dah cok. back go back numol mamin go back numol mamin go back MK autonomous MLA go back numol mamin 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 anti-tribal go back anti-tribal numol mamin go back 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 To pinitak di purong sopi ang bong citi mamati pinitak Dr. Numol Momin BJP MLA ame pi kai jotlo kai nang dura thebang ala hello kar biang long arat hemprek akar I ha ningkan pharu krisir kebra thokke paningkan pen hemprek pharman lok kaning je kache song la phan lok si modi tum kithi kejang abi akhi kibu akai kache pajang kupuane ilitum cirung cerek pen kache song daksi karbia rat apen da karbiang long arat inglong aso tumang daksi tithon rut lo na hempreka pharman si pini la pusona hempreka phan ke ili tumarar tum ke akar jongson si kache mathalo pini hala bangsu ake manga phan si Dr. Numol Momin bang hempreka ke hang lo pulutang de lage tiga cirui lo lage si los lo ka cilut lo pula so alam kaning je bang lage lapen an par kahijim me alam ke long thai bilo karbiang long aglo je semet ke lage karbiang long arat phan lang plot ini hempreka pharman ki thi kejang aphan akar jong aphan lang plot pini korte muti don rap kacekak nang halai hui ini tum sacrifice lahai hui aphan anta lang li lang plot aman ki pipe ke lake pini karbiang long arat aphan kang nek choi kahi jim ka khinde hara so ang thek lo tasi pini bangela pusona muni raphan ke dak karbiang long ar lu bangke itu tum ke cak nulu lapen la pusona lam he kaningje phan ke asap su chujeng bat jir tai tum ke koi kritet ningi naki BJP asong polam kali Kongres asong polam kali la puson amun nit aphan bangke karbiang long ar lu ke lake asap ta koi kritet ni athema la pusona muni raphan ke kroilo punutang te ilitum ke monon pita lake hempreka pharman ke ilitum ningak long pele ke koi kali puang teksik lang rong pulake tasi pini laso ame pike kai ke lake Dr. Numol Momin aphan ke kailo la pera karjong da ke kailo la pela pusun hempre ka phan ke hijima munit ke karbiang lo alu ke am hang thek nangilu hak konat ni along ka prek di mam hang pa thek na harane Pakistan Bangladesh am hang pa thek na sita dak karbiang lo ar lo ke la puson hempre ka phan ka hijim hempre ka bana ka khinde hempre ka pharman kache song abia pigi butum hala pu an ke lang pot ke hijim pot la sona munir ke dake am hang thek nangilu pusi pini tum epe sia song pen ke klar dak pen ningjelo la hello si pen pinadak dipo hithiang bonglong Dr. Numol Momin BJP MLA alang liphan litum special si pen ame phimbe ke kai nang kokalam the bang la pu hello je karbi anglong nga district ke long ke cheng pen non an ke ningkan trok si kepra ke thom abad lo la ke hemprek long nang po pusi karbiang long la pen inglong so karbi la pen inglong so ratuman ke no ana jang bom lo kaskom ningkan thong kep su selo kaskom atung hemprek ke hang la pen ke song UPD sahut KNV la pen KPLT la pen KLNLF pen dang lok non anta hemprek nang ji pusi Central Government penta lu cetok bom lo lasi non apor Numol Momin BJP MLA alang autonomous state of Han kahijim asonsi alang kaninje pupi ma pulote hemprek along dak akinang jan ke hemprek long state along ke duer nang ji lage hoklo sita alang non bang ke hemprek ke hangela ke aphi ke chirui la pen ke non la ke tu anda hemprek ka tai lo busi alang lipu tang te non itum karbi la penilong so rada kembang bangke komentu si state punitum ka cipulong pumal pen ka toklong puma pusi non anda jahang bom lah bangwala ne apranda melo SDC huda song thang lo hem rit me chikai lo hem pre ka farman adai ka pinu tu masu thilo sitame non apor hem pre ka phan
Dr. Numol Mumin hiji mime lam kaninje lam bangke nitung kroi kre lasi pini alang li phan ami phi me kai nang kok lo nitung kipithi sona thak nitung claim nang kok lo la lo lasi kirang jilang bangke majok mele tame la sona bangke ninje je danang ji khe phan longria phan si arjab thip nang ji kidam tang MP ki plang kachi plang tum dadalo alang li tum phan parliament long kachi toidun la ke hempre ka pharman MLA bangwan MLA chi plang lo la ta hempre ka pharmacy MLA litum rada tung ke peman bom lo la penon Omor Singh tiso phan Karbiang long rat ke pahai gupia phan parliament long dunra hemprek pahang nang po Karbiang long rat ke mang pachunang po pusi litung Karbiang long rat thur pak si alang le phan vote pisi pahai lo la penon MLA bang phodo la bang phodo mana state assembly long hemprek alang ke paninge dun je phan hemprek ke pahang dun ji phan Karbiang long rat ke mang pachun je phan si alang tumhana MLA pamalo tangte non Bokajan a BJP MLA arang la puson Karbia khai phan inglong so khai phan lang plot la pen hala constitution of phan India constitution article 244 long India constitution la ke tok dak la phan lang plot si lang la puson kaninje la bangke chok che thek tilo la si Karbiang long arat BJP phan ke kroe tuman amek prangnon je BJP atum hemprek ke aning hang he binong po bangke dak si cepak lang dak lo BJP atum hemprek nang nei bangke alang tum dak si cepak lang dak lo hala jitu Karbia MLA tum la tumang ninje daga hesi Dr. Numol Mumin phasi ke paninje la bangke nitung kroi kre komen tu neta nitung kroi kre la sila pungpuson akamatha ningke heno MLA phan ke Karbiang long ben bangke terek phi nei la helo